Tin sufisiente taksi òf tin taksi di mas. Esei ta sigur. Lokual ta pasa, hende ta lubidá si nan ta biba na Aruba pa wak e tráfiko ku tin na Aruba. 24/7 tin tráfiko tur kaminda. Nos ta trana den tráfiko. Den siman pasá airport a mustra kuantu hende ta pará den fila pa ora mi ke bin bèk nan a kaba kaba. Ora mi tin ku sali for airport, mi tin ku pega riba Water Boulevard. Si mi ta bin bai hende na Palm Beach, mi ta pega den tráfiko akinanan. Ah, si mi ta para den awor aki den Palm Beach, un restaurant, mire por ehèmpel, un Old Kunuku House ta yama mi, kon mi ta hasi yega? Si bo mes a bisa mi, Babu, ku a dura bo 25 minüt di Local Store pa Palm Beach, one way, ke men otro 25 pa bèk, ta 50 minüt. Pa un lugá, kon bo ta duna servisio? Anto ora taxi ta kore duru, bo nan ta reklamá ku taxi ta doño di kaminda. Ma nan no ta sinti e preshon ora nan ta yama nos riba radio, ta reklamá, nos ta taxi, nos ta yama taxi, taxi bo bin, nos no por yega. Ok? Awor aki, di kon mi ta bisa si, Aruba no ta bunita. Bo di kon mi ta bisa sa, pasobra e úniko lugá bunita ku hende tin pa bai keiru, bai ku su famia riba strip di Palm Beach akinan. Tur hende ke keiru, tur hende ke hasi tur kos. Bo tin awor aki gruponan di bicycle di electronic, ku ta wanta tráfiko. Bo tin busnan, ku ta buta hende balia, ku ta wanta tráfiko. Anto tur hende ke pasa riba nan. Turistanan ta reklamá. Kon bo ta bisa mi no tin sufisiente taxi ku mi ta pegá den tráfiko? Ah, e rotonde akinan, pakiko nos ta para akinan? Bo sa kuantu m'a boga pa habri rotonde akinan? Ex House of Change. House of Change. Nan ta bisa no tin plaka. Ok, ora mi tende, Elmar, Web, ku tur e otro aha ta duna donashon, di kon nan ta donashon pa e kos mas prinsipal. Ora ku nan drecha kaya dilanti aki nan habri to, bo sa ki alivio ku aki ta? Si mi ta para na Phoenix, mi tin ku bai Holiday Inn òf Playa Linda, mi no ta pasa dilanti Janis ku e tráfiko ta pega. Mi ta preferá bai furon, mi ta yega kla malie. Meskos vice versa bin bèk. Na Palm Beach tin tres exit. Si bo ta bin di Marriott, si bo ta bin di La Cabana òf bo ta bin di Local Store nan. Esaki lo bira di kuater. Un alivio. Na Palm Beach Plaza, mesun otro rotonde. Atardi, wak ku e tráfiko ta pega. Mi ta sali for Marriott, ta dura mi mas ku 20 minüt pa mi yega na Cruzada. Anto Marriott ta yora pa taxi, kon mi por bai bin bèk. Tur e taxi kon bo ta yega den tráfiko pegá. Ora ku Muma Beach ta buta activity. Anto nan ta sera kaya, bo sa kon e tráfiko ta bira aki banda? Local Store buta un activity, bo sa kon el a daña tur e tráfiko aki banda? Bo ta keda pegá. Tur e taxi nan ta keda pegá. Anto bo ta bisa mi no tin taxi? Nos ta biba na Aruba pa ripará kon e tráfiko ta? Ora nan ta ripará ku nos ta kore duru, si nan ta ripará. Ma nan ta ripará pakiko kon e tráfiko ta wòrdu pegá. Imaginá abo dura bo 25 minüt. Ami ku tin ku traha konstantemente den mesun tráfiko, ki frustrashon ta.